Qaamaneq manna takussaara. Ilinnut tunngatillara. Takujuaannassara. Qaamaneq manna takussaara. Ilinnut tunngatillara. Takujuaannassara. Qaamaneq manna takussaara. Uissoorilaassoq takujuaannassara. Taartumi inuunerisanni qulangersimasaraanga taarsitinnaveerlunga asasama. Utorissammi amerlangaartut akornanni takussoraakkit qaqugumut qaninngisaannarit. Qaamaneq manna takussaara. Uissoorilaassoq takujuaannassara. Taartumi inuunerisara qulangersimassua qaamanermik tunillunga. Qanganngoreruma takujumaarput qaamaneq pavaniersaarissoq qaqugumut qaninngisaannartoq. Taartumi artorsamaartutit kisartiulissaguit asasaq ilisimassuat pavaniivunga. Qaamaneq manna takussaara. Uissoorilaassoq takujuaannassara. Taartumi inuunerisara qulangersimassua qaamanermik tunillunga. Taanna nuannersoq Inuup taanna atugaa qaamaneq 2021 tassa naavarput. Qaamanermik aamma neriuutigingaarparput 2022 aamma taama qaamatigiumaartoq. Ilaana. Ja. Imaalilaarta. Aap, ja. 2021 naavoq. Ukioq manna kingumut corona pititsivoq. Kiisa aamma qanermut assiaqutit sungiullarlugulu ukioq naavoq. Taamaappoq. Tassa unnuk manna nuannisaassaagut corona, yes, immaqa puigulaarlugu. Ilumut. Tassa Enok Poulsen tikissimavoq Paamiuninngaanniit ilagissalluta aamma allanik nipilersortartoqassaagut, apersuissaagut, ilanngutassiaqarpoq. Aamma alutornalaartukasinnik. Nuannersorujussuarnik ilanngutassianik takusassaqarpugut, aamma igatitsinikuuvugut. Akunnermik ataatsimik aallakaatitsinissatsinni sineriammiittusi tamassi isiginnaarluarisi. Ukioq 2021 ullunik 365-inik amerlassiseqarpoq. Stina, siullermik apererusuppakkit, 2021 naavoq. Qanoq illit puiunaatsimik 2021 misigisaqarpit? 2021 takusimaqaaq 365-inik ullorpassuarnik. Atugaqarfiuvoq pikkunartunik, kisianni uanga uummatinik pisoqarpoq puigunaatsumik, tassa erngutartaarama, erninnguara, ernituannguara, ernertaarami, tassa taanna puigunaannerpaarpaavoq. Soorunami allarpassuarnik suliunnaarpunga assigiinngitsunik pisoqarfioqaaq ilaana. Pingajussaanik erngutartaarsimanermik pilluarit. Qujanaq. Tassa Stina, aasaq aamma immikkuullaritsimik pisoqarpoq. Mads Grønvold. Atia taaginnarpara, atia taaginnarpara. Ja, tassa aasaq. Juni 21-anni Namminersorlutik Oqartussat taanna nersornaasermassuk kammannguara asasara pikkoriigisara nuannarisara Mads Grønvold. Nersornaasermassuk assut. Uani aamma puigunaatsorujussuuvoq ilaana assut. Nuannarinermik nipilersugai aamma oqaasertai pikkugisarnermik. Taavalu aamma erinaata taallaasalu taamatut imminnut kattunnerat Maasip pikkoriffigingaartorsuugamiuk. Aap, tassa Stinap oqaluttuaa taanna. Ukioq 2021 pisoqarfiusimaqaaq, ilanngutassiaq 2021 pisoqarfiusimanera pillugu takulaariartigu. Ukiumi qaangiuttumi coronap killilersuinera initusimangaarmat oqarusunnaraluarpoq 2021-mi kulturikkut pisoqarfiuallaanngimmat oqaluttuassaq tamaanga naavoq. Bye. Ata, soorunami aamma nunatsinni kultureqarfissuusumi ukioq 2021 atugarissaartitsivallaanngikkaluartoq sumi tamaani aliikkusersoqatigiinnerit qujanartumik arlallit nuannersut puigunaatsullu ingerlanneqarput. Coronavirusip killilersuinera mattussisarneralu tassa kiisa ulluinnarsiutigilersimavarput. Taamaattumik katersuulluta, qiimalluta, nuannisaartarlutalu katerituaraangatta ila alutorsartaqaagut. Immaqa siornatigornit ingasannerusumik. Kalaallinut taassiortunut erinniortunullu Kodap nersornaasiinissaanut tamassi tikilluaritsi isiginnaarluarisilu. Ukiorli qaangiuttoq eqqaassagutsigu januaarimi Kodap nersornaassiuttagai oqarta kiisami tunniunneqarput. Ukiut marluk kattullugit tunniussisoqarluni. Josef Tarrak Petrussenimut, Gustav Lynge Petrussenimut, Jens Kleistimut minnerunngitsumillu ataqqinaammik nersornaassiuttagaq ukiuni 45-ni nipilersoqatigiittarsimasuni inneruulakkunni guitarertartumut erinarsortartumullu Angut Clausenimut. Naalagarsuarput corona pititsinnikooqimmat Angut Clausenip 2019-imili nersornaatisiani tassa ukioq manna kiisami tiguaa i altså. Utoqqatserpunga qujanaq. Ukioq marsinaalersoq Ilulissani Avannaata Qimussersui unammisinneqarput. Aasiit corona pillugu tungaanut nalorninartorsiortitsisoqarpoq. Qujanartumilli ingerlanneqarpoq. Christian Lundblad Sisimiuneersoq. Ajugaa! Taamatut angusaqartartut nammineq inuttut misigalugu taanna assorujorujussuaq pikkunarami angullugu. Aasaq Namminersorlutik Oqartussat Kalaallit Nunaanni kulturilerisunut nersornaat pisarnermittupajaaq marlunngorlugu avippaat. Eqqumiitsuliorneq pillugu atuagassiamik Neriusaamik suliarinnittunut nipilersortartumullu Qasigiannguaneersumut nipilersoqatigiit Ullorissat siuttorsuannut erinarsuusiullammammut Mads Grønvoldimut. Madserne. Ukiup ingerlanerani aamma Akisuanerit Festival ingerlanneqarpoq. Aaqqissuisut assut pikkunartorsiorfigisimasaat corona pillugu aqutsiniarneq sakkortooq pisariaqarsimammat. Taamaattoq Unnuaq Band, Sussat, Ulf Fleischer, Ole Christiansen, Don Maliko, Sikasa, Finni, Marinalu Inussivimmi nuannaangaartitsipput. Ila Ukorsi aamma Extreme E-mik taasat isiginnaaqattaarparput. Biilipatantersuit uppissasoralugit najummatsertuinnaalluta Kangerlussuarmi pissut malinnaaffigigatsigit. Haja, nuanni ingasak. Stina aperilaa. Mads Grønvold sooruna taava nuannaritigivit? Assut kia tassa erinniai taalliaalu. Isumaqarama qanoq imminnut ataatsimoortikkaangamik uanga siutinik tulluartorujussuanngortaramik aamma takorluuinermik, ilaanni asanninneq, ilaanni nunap isikkua, suut tamaasa isigilersoortarakkit. Inuttaat aamma nuannernermik, erinna, ilaa. Ia. Aap. Inuttannguaq aamma soorlu sallaatsoq, nipaatsoq, naa. Illit aamma nuannaraat? Ja, Mads Grønvold nuannarisorujussuuara. Atigai amerlasoorujussuit sapinngilakka. Taamaasilluni takorloortarnikuugakku ini angiterujorujorujussuaq. Ja. Tassa ila angiterujussuaq takorloortarakku. Qasigiannguaniilluta takuniallarpara Maasi appisimaartoq imaallu. Nå, sunaaffa taama isikkoqarpoq. Ja, aap, tassa nuannareqaaq appittagai. Nipilersorfigitittussanngorpugut. Massakkut appissooq tassa Savalimmiormioq tuluttut appissooq. Taannalu Savalimmiormiunnguaq ateqarpoq Jensia. I found myself thinking of home today. Longing for home. The place I loved, but where I couldn't stay. I walked away. I heard the bells ring and remembered what I've been taught. About hatred, love, and life, and how to act It's often said that home's where the heart is. But where is that? When home is in a million different pieces, and the heart must remain intact. Ooh, I wonder if I could go back and change things. Should I? Would I? Ooh, go back to those who loved and cared and shaped me the best way they knew. I wonder if I could go back and change things. Should I? Would I? Ooh, go back to those who loved and cared and shaped me, and tell them I'm all right now. Jensiap alutornarluinnartumik appisimaarfigereermatigut pulaartutsinnut saasaagut. Ivana, tikilluarit, siullermik apersilinngilakkit. 2021 ilinnut qanoq ingerlasimava? Inuttut pissarsiaqarfigerujussuarnikuuara. Oqarsinnaavunga januaari aallartillugu taartumiikkujullunga. Taava assigiinngitsorpassuartigut iliuuseqarnikkut imminut tasiginerulernikuuvunga. Taava taamaasillunga saqqummersitsivunga. Ukioq manna 30-leeriarama, 30-linnginninni oqarnikuuvunga pernarusullunga. Pernarpunga, saqqummersitsivunga. Yes. Ja. Saqqummersitat tassa aamma tigulluarneqartorujussuuvoq. Ja. 2021 naavoq oqarsinnaavugut qaammat ataaseq sinnerlugu immaqa nalilersuisimassuutit. Qanoq tiguneqarpa? Ilimagisanninngaanniit tigulluarneqarnerorujussuuvoq. Taanna tupaallaatigeqaara tanngassimaarutigeqalugulu. Qujanartumik taamatut tigulluarneqangaatsiarpoq. Tassa oqaatigivat 30-liillutit. 20 qaangerlugit 30-kkut aallartilluni qanoq ippa? Immaqa oqarsinnaavunga nuannerpoq. Misigivunga allanngornanga. Kisianni soorlu inuunerup immaqa qanormaa ingerlarnga paasiartuaarunarpara. Tassa ukioq manna aamma corona kingumut pititsivoq. Ilinnut coronamita qanoq eqqiviva? Eqquivallaanngilaq immaqa maani nunatsinni neriarama. Kisianni soorlu appisimaarnassakujuit ilaanni unitsittariaqartarsimapput. Taavalu angalaneq nuannarisuugakku nunanut allanut taamaassinnaasimannikuunngilanga. Tassa saqqummersitat taavat Jamaica. Sooruna Jamaicami taagit? Tassa Jamaica tassani erinaavoq. Taanna siullerpaatillugu saqqummersinnikuusara nunarsuarmut YouTubekkut sanaaralugu. Taava Jamaicamiillunga dagbogikka aallaavigalugit allassimasakka sanaarinikuugakku, angalaneq nuannarisarigakku. Tassa angalaneq nuannarisarivaat kisianni corona pillugu aamma angalanngilat ukioq manna iluamik. Ja, ukiut marluk massakkut angalanngilanga nunatsinni avataani. 2022-mut qanoq pilersaaruteqarpit? Neriuutigivara ilinniagara tassa kandidatinngussallunga aasaru. Taanna kisipajaavat angorusutarivara. Taava aamma immaqa angalanissaq, taavalu nipilersoriallattaarnissaq. Saqqummersitsigavit normunik tallimat imaqarpoq. Saqqummersitseqqissavit? Soorunami una saqqummersitsinerup tigulluarneqarnerani imminut tatiginera, taavalu piumassuseqarnera allerujorujorujussuarpoq. Neriuppunga periarfissaqaqqikkumaarlunga. Kisianni taalliaqarpit? Ja, ilaana. Piareersagaqarpit? Peqarpunga. 2022 immaqa saqqummiussava? Who knows, immaqa. Yes. Tassa appilerputit. Taaguusersimavat Neriorsoq pinga. Taanna qanoq oqaluttuassartaqarpa? Immaqa tusarnaaraanni paasineqarsinnaavoq asanninnermut tunngasuusoq. Neriuuteqarnermut, immaqa soorlu. Naa, asaammernermut tunngasuuvoq. Aap. Ivana, qujanaq apersorsinnaagakkit. Appilerpat tassa Neriorsoq pinga. Qaammatigissumik. Erinarsuut nuannerluinnartoq uanga nammineq erinaq taanna assut attortissutigisarakku nuannarisorujussuuara. Immaqa aamma anaananngornikooriarama asiki. Janerilernikuugama anaananngornikuullutik. Qanoq ernutartaartuugama. Illimmi. Illimmi. Attortittaqaanga ilaana. Nipilersukkanuna imaat, qanoq misigissuseqartigigaluaraanni, sakkortuunik attuisartut ilaanni aliasukkaanni alianartumik tusaalluni, naa, qianersuaq, qianersuaq. Ilaanni nuannaarluni, nuannarisamik appittoqartoq, tassa aamma qitaarsulaarneq. Nuannarisartorujussuuara. Aap, taamaappoq. Tassa inuunitsinni pinngitsoorsinnaanngilarput nerineq. Ukiutoqqami aamma igasarpugut soorlu fiskesuppiliorneq aamma atorneqartorujussuusarpoq ukiutoqqami. Uanga ukiutoqqami soorunami aamma nerilluartaqaagut taamatut pisarpugut. Kisianni inuusunnaalinga immaqa nakeqqanissaq pingaartinneqarnerusuttarluni. Illimmi ukiutoqqami sutortarpisi? Ukiutoqqami tassa, meeqqama ataataata, atugarinikuusaa ukiorpassuit matuma siorna toquvoq. Kisianni Hamborgiliortarami taava miserarisaramiuk grønlandskåli, taava naatsiiat qaqortut, naatsiiat kajortitat, naatsitat assigiinngitsut, tassa taakkua pinerusarpagut, kingorna meeqqama ukiutoqqami sanaqqujuartuartarnikuugamikku, taamaattumik tussa ullumimut tikillugu suli tamakkutortarpugut. Okay. Aap. Ilanngutassiaq una mamarunarluinnaqqissaartunik igasoq takulaariartigu. Tamassa fiskesuppiliutilerpassi. Nammineq akuutissat aalajangerneqarsinnaapput suussanersut. Uanga mamarisattut uku igassavakka. Taava. Hvidløg sisamat. Ikinnerusinnaapput, amerlanerusinnaapput, qanoq hvidløgeqartiginiarnera nammineq aamma aalajangigassaapput. Ilaasa hvidløgilerneq ajorpaat. Punneq siulliuttarpara. Makkarina. Kaarit mamassuseqartinniarlugu nammineq aalajangissapput qanoq sakkortutiginissaa. Paprika. Hvidløg. Taava uanitsut. Taakkua siatsilaariarlugit hakkede tomater akulerutissavara. Uninngatilaariarlugu imermik qalattumik akussavakka. Ja. Nammineq aalajangissaaq hakkede tomatilimmik akoqassanersoq, hvidløg immaqaluunniit taama aalajangissanersoq. Taava mikisunngorlugit aggortarpakka, taava nerilernermi pisariaqannginnami aggoqqinnissaai angivallaarpata. Taava imermik qalattumik akussapput. Inuit amerlassusaat qanoq, inuit qanoq amerlatigisut nerissanersut apeqqutaallutik. Nammineq aalajangissaaq qanoq annertutigisut. Ukiutoqqami sanasarparput imaluunniit mattaksuupa. Naatsiiat akulerutissavagut. Taakkua aalisakkat cirka 10 minutsiinnaassussaagami. 10-15 minut qalaarneri. Taava naatsiiat sivisunequsarlutik. Massakkut aalisagaq aggussavarput. Nammineq aalajangerneqarsinnaavoq sorliit aalisakkat atorneqassallugit. Uanga eqaluk immaqaluunniit kapisilik saarulleqartuaannarpoq kisianni. Saarullik ameertarpara, kapisilik amia atatiinnartarpara. Taava pasta. Nammineq aalajangissapput sorliit atorusunnarlugit. Uanga uku atornaqusarpakka. Angissusaa aamma naleqqunnermik. Massakkut saarullit aggussavarput. Aamma uillu aggortarpakka angisaarnermik. Taava affaanut. Peberfrugtilertarpakka, tamatigut qorsuk ilaatittarpara. Aappaluttoqarsinnaavoq imaluunniit sungaartoq. Tullarngup naatitartaakkuinnassai, soorlu qalaarnerit ukua naammatsikkiartortut. Peberfrugt. Aamma ananas dåsimiittut atortarpakka. Fløde. Nammineq aamma aalajangissavat qanoq annertutigissanersoq. Uillu siullermik. Ups. Saarullik. Kapisilik. 10 minutsit qalaarteriarlugit qaaja kingullertut ikissavagut. Takanna. Ukiortaami pilluaritsi. Ilaquttakka tamarmik. Qujanaq ukiumut qaangiuttumut. Ukiorpassuarni. Aha, ilumut illinnat mamaruunnat. Dejlig. Ja, illit misilippatsit. Misilippakka, ja. Mamaqaat. Taava Enoch Poulsen massakkut. Tusarnaarpit tusanngoratsigu. Imaattoq. Ja, ja. Illit qanoq ilisaritsissagaluarpiuk? Ilumoortumik 38 ukioqarpunga. Enoch Poulsen inuunernavillugu tusarnaarnikuuara. Enoch Poulsen appikkaangat tamatigut erinarsoqataasarpunga. Puiunngisaannarpara tusagassiortutut ilinniarlunga tunumiutut erinarsortoq tusaagakku. Nippassuataarlugu sunaaffa kollegiarmeeqatikka itertissimallugit ilumut alutorigaangaarakku. Takuneq tamaasa immaqa tusaarneq tamaasa nuannaarsuartarpunga aamma koncerteriarfigisarpara maani ikkaangat. Torrak, yes. Dejligt. Illimmi, aap, Enoch Poulsen, ja, qanoq ilisimatigivik? Enoch uanga aatsaat Katuami, ukiut sunaasimassanerput Kodap nersornaasiuttagaa agguaanneqarmat. Aatsaat takugakku. Tassami raatiuinnarmik sulinikuugama, ja, ja, ilaa. Taava nipaannaasigut makkua tusartarlugit. Pileriallari pinkinaana. Enoch. Oo, taama isikkoqarpa? Qernertuinnaavinnik atisalik, nasarsualik. Yes! Ii, tassa, ja. Enoch Poulsen appilerpoq. Appissavaalu. Naaleqaaq ukiutoqaq. Enoch Poulsen, takanna. Attortitassaanata nuannaartarpugut. Ukiortaamut iserluarisi. Immissinnut paaralusi. Naalagaq ukiutooqaaq. Nutaamut iserluarisi. Immissinnut paaralusi. Nuannersumik inuuisa. Enok Poulsenip nuannerluinnartumik appisimaarfigereermatugut pulaartutsinnut saasaagut. Johannes, tamassa nipilersortartuuvutit, nipilersorneq qanga soqutigisarilerpit? Meeraallungali soqutigiuaannarnikuuara, kisianni aatsaat aallullualerpara immaqa arfineq-pingasunut ukioqarlunga. Nipilersorneq inuuninni qanoq inititigiva? Massakkut imminut eqqarsaatigalugu qanoq inititiginersoq oqaatigissagukku initorujuuvoq. Ulluinnarni nipilersornermi ilinniarfimmi ilinniartitsissutigisarpara inuuniutigalugu. Taavalu saniatigut aamma nipilersullattaasarlugu aamma inuuniutigalugu. Tassa nipilersorneq silarsuaanut ilisimaneqarluarputit. Tassa tunuaniittarput, erinarsortut tunuaniikajuttarputit. Corona ukioq manna kingumut pititseqqippoq. Ilinnut corona qanoq ukioq mannamut eqqiviva? Eqquingaatsiarpoq. Soorunami iluatsitsigaangatta appittarpugut. Ataasiarluta eqqaamavara Kristinaaqqami appinniaraluarluta suna tamarmi matoriasaartoq. Aamma appinnissaraluit allat soorunalimi. Juullikkut nereqatigiinnersuarnik pisussaagaluit allallu aamma taamaatiinnarneqarmata aamma soorunami eqqugaavugut sulinngitsoorluta. Allatulli. Tassa ukioq 2022 aajunaarakasik. Ilinnut 2021 qanoq eqqaamasaqarfigisava? Namminissarsiorlunga imminut inuttut oqaluttuarilaassagukku annernartorujuunikuuvoq pissutigalugu qanigisannik annaasaqarnikuugama kræftip tungaatigut aamma allakkut. Aasarlu aamma nuanninngitsumik tusarlerneqarluta tassa qatanngutiga aamma napparsimalersimasoq kræftimik. Taanna initorujuuvoq. Kisianni aamma quianartorpassuaqarluni soorlu oqimaallilaarpugut taava kataqqilaarlugu. Soorunalimi tassa nuannersortaqarpoq soorlu aasaq aggustimi Rasmus Lyberth nipilersoqatigeriataarpara, taanna nuannersortaavoq aamma. Pissanganalaaraluarluni aasiit corona qanoq pititsitigissanersoq. Uunga tassa ukioq mannamiippugut. Sakkortuumik pisoqarluni nuannersumik pisoqarpoq. Aappaagumummi nammineq qanoq pilersaaruteqarpit? Massakkut saniatigut taalliakka erinniakkalu ingerlaterujoorpakka. Taava naatsorsuutigaara aprilimi digitalimik saqqummerumaartut. Soorlu suut? Nammineq erinniarlugillu taalliakka assigiinngitsut. Ilai sakkortusinnaapput ilai soorlu imminut toquttarnermut tunngasut immaqaluunniit nunatta nappatai nuannersut Asanninnilersaarutit aamma soorunami. Immaqa sumikkunninngaanniit Ivana siangareersoq, tamakku siangareersoq assigiinngitsut. Assut kisiangalernissaanut suli nalulaariga isumaqartarama pisiniarfimmiut kisimik niaqorluutissarigaat unaavoq. Kisianni nipilersornerupput akuleriittorujussuit. Ataatsimut oqaatigissagaanni rocki aqitsoq, poppingajak ilaatigut funkitalik, ballad, soft rock immaqa, pop rock. Tassami taakkua soorlu sumikkut allarluinnaapput uanga nipilersoriaatsinnut sanilliullugit tassami. Aamma pikkorinnerujussuupput. Aperilaassavunga naggammik. Aappaagumut sumik neriuuteqarpit? Neriuuteqarpunga soorunami immaqa allatulli peqqikkumaarlunga, nuannaarlunga, inuujumaarlunga, nuannersunillu angusaqarlunga pilluaataasussanik. Torrak. Johannes Sigurdsen, qujanarsuaq apersorsinnaagakkit. Qujanaq illillu. Ha? Inunnut tamakkukkusartugut. Suna oqarfigitippunga. Nunu, illit kukkusarpit? Ilaana. Tassa 2008-mi namminersornermut taasillaratta. Imannak studieværtiinermik tassa saqqummiinermik imatut sungiusimasaqarnanga ullumikkutut. Tiimerparujussuit aallakaatitsigatta eqqaamasara malillugu soorlumi 6 timer aallakaatitsigunartugut. Immaqa pissangasimallunga imersuaqattaarama. Taava apersuininni querusussuataarama. Nunussinnaanngisanni querusussuarsuataarama. Erinarsortut aallartilermata oqanngivillunga arpallunga quiarterama. Taava taamani isumaqatiginikuugatta tiimit amerlanermut aallakaatitsisugut siutequtikkut oqaluunneqartarnerput ammaanassasoq, tassa tusaasinnaasagiga. Quiartorpunga. Queruttorlunga iluaninngaanniit oqarpallakkama: Nunu querpalippoq. Mikrofoneq qaminngitsoorsimagakku. Taava taanna puujukkiinikuuara ukiut 13 matuma siorna. Kakkaammi, ja. Illimmi aamma tusagassiortutoqaavutit. Ja, ja. Aamma aqqusaarnikuusimassavat soorunami. Aappi. Tassa uanga imaat inequnarnerpaatut immaqa eqqaalaarsinnaavara radioavisertarallarama ukiorpaalussuit matuma siornatigut paniga angajulleq qanoq angitsigaa immaqa maani sisamat tallimat missaanni ukiulik. Radioavisertunga unnukkut arfineq-marluk qeqqaninngaanniit arfineq-marluk tungaanut radioavisertarallaratta. Halv timertarallaratta. Halv timerujussuaq. Tassa taqqamani aallakaatitsivimmiinniarlunga tusaavara matu ammartoq. Kisianni taanna soqutiginngilara ammallattaartarami sumi arlaannik tunniussassaqaraangamik atuagassannik arlaannik. Pisuppalukkami ila pasitsalerlunga ima ittuaqqanik pisuttoqartoq. Mikrofon tikiliivillugulu paneerarsuara taanna oqaleriallartoq. Anaana, quilerpoq. Radioavisernerani. Radioavisimi oqaluleruttortunga. Nuann. Tassa oqaatigivara Øresneglit, tassa siutequtigut. Massakkut aamma aterpugut. Uaniippoq aana siutequteq. Tassa ulluinnarni KNR TV-mi Illeq aamma ingerlatarivarput. Avaqqunneqarsinnaaneq ajorpoq kukkulaarinerit assigisaallu. Ilanngutassiaq una kukkuneerarnut illarnartumik suliaq atagu takulaariartigit, imaluunniit illit atigilaariartigit. Ja. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani eqikkarlugit takutikkusutagut, unnussiorluarisi. Aja, qanoruna oqat. Illeq marlunngornermi sisamanngornermilu aallakaatileq eqikkarlugu aallartilerpoq, isiginnaarluarisi. Immiuppiuk? Okay. Sapaatip akunnerata ingerlanerani atat. Eqqaamallugu marlunngorpat unnukkut Illeq aallakaatinneqassammat. Qanormaa, qassinummaa aallakaatittarpa? Nå. Eqqaamallugu marlunngorpat unnukkut Illeq aallakaatinneqassammat, unnussiorluarisi. Ataat. Hej, hej. Ataat. Tuaviornermik uanga. Paatsiveeruppunga. Paatsua. Qanoruna oqassasunga. Yes. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani eqikkarlugit takutikkusutagut, unnussiorluarisi. Hej, qanormi oqassagama aallakaatitat. Sapaatip akunnerata ingerlanerani illermi aatsaat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisi. Ullukkut. Aa, unnukkut, au. Kiisa assak. Uani sapaatip akunnerani aallakaatitagut marluusut maanna eqikkarlugit takusussanngorpagut, isiginnaarluarisi. Naannermik sukkanermillu uteqqilaarpara. Isiginnaarluarisi. Uteqqilaarpara. Sapaatillu akunnerata tulliani aallakaatitalerutta isiginnaaqqinniarisi. Uteqqilaarpara. Unnugu nalunaaqutaq 20.00-20-kkut toqqaannartumik aallakaatitsilerutta isiginnaarniarisi. 20-kkut. Ajorpormi. 20. Aammattaaq angutit arnaqatiminnik, anguteqatiminnik kukkuunga. Tassa maanna pulaartoraakka filmiliornermut ekspertit Malik K. Jørgensen. Aa. Isigeriarit Pipaluk K. Jørgensen, Malik Kleist, kiisalu illuikkiarnermut aamma eksperti Valdemar Geisler. Tikilluaritsi. Inuartoqarsimatillugu amerlasuusugut attortissimanngitsoorneq, attortissimanngitsoortanngilagut, attortissimanngitsoorneq, qanoruna, attortissimanngitsoortarunanngilagut, taama atuarniaraluarpara. Siulleq atussavaat ukiup ullui. Aappaattullu qiasutit anissaguma. Qiasutit anissaguma. Qiasutit anissaguma. Ja, takanna. Aallakaatitatsinniit. Okay. Naannukkil. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatitatsinniit eqikkarlugit takutikkusutagut, unnussiorluarisi. Enok Poulsen, ukiutoqqami ilagisinnaagatsigut nuanneq aatsaat tassa. Ihu. Aatsaaginnaasannguaq atukkat. Soorlu uanga aatsaat tusarnaarlugu. Naaleqaaq ukiutoqqaq. Qanoq sanaat? Marlunngormat. Marlunngormat. Jep. Oo. Nå, tusarnaarlugu una assut qiimmaallannartoq, imaattoq. Immitsinnut paarinissarput assigisaannillu imaqarluni. Taamaattumik coronaalersoriniarlutit. Pileriallaraq oqarpallattut corona. Ja, tassa. Ullutamiivissaq immaqa tusaqatigiit corona. Immaqa amerlanerit qatsitipajaarlugulu kisianni avaqqussinnaanagulu. Taava allatut eqqarsarpunga corona eqqaananga, coronanngortiinnarlara. Aamma ajunngilaq. Nuanneqaaq. Aappi. Tassa taamatut erinnioriaaseqarput taalliorlutillu. En, to, tre. Aa, tassa soorlu oqaatsimi tunigimmi ataatsimi taava tassa, taassuma aallaavigissavaa suna oqaluttuarissaneriga. Inuk 2021 ingerlanerani malinnaaffigilaarlutit. Soorlu ataatagigaluannut, tunniussimagit ukioq una qaangiuttoq. Taamaappa soorlu inuuninni ilorlermi? Ukiut 50 qaangiummata toquneraniit tassa sammisorujussuunikuuara. Immaqa aatsaat tassa imminut oqaannarsinnaavunga imminut qiviavillinga. Ila qannertara ilumut. Ila. Taava massakkut suliarivakka inuunerup kingorna. CD saqqummertussaassooq taamatilik inuunerup kingorna. Soorlu anersaamut tunngasut. Ataatannut tunngatitatit. Ilaatigut, ja. Taamatut arfineq-marlunut ukioqarlutit ataataarukkavit. Inuunerujussuanni oqarputit ukiut 50 qaangiummata aatsaat soorlu suliarilerlugu. Sunniuteqarsimassaqaaq, qanoq ililluni pinerpoq taamatut 67-imi ataataarunnerit tassa imaatigut ajunaarami. Ilaana sunniuteqartorujorujussuuvoq, misigissutsikkut soorlu siornatigut oqaatigisinnaanngisakka. Massakkut taallanngorlugit suliarivakka. Tassa sakkortulaartorujussuussaaq aamma massakkut atuakkeerama 1965-iminngaanniit aallartillugu massakkut 2014-imi killippunga. Tassa oqaluttuaq taanna taannaannavinngikkaluarpoq kisianni inuunera qanoq issimava. Soorlu nipilersortartut nalunngilarsi erinarsortartut kisianni taassuma saniatigut qanoruna inik. Ila. Nalinginnaasumik suna qanoq ittut. Oqaluttuariga. Naatsumik oqaatigisinnaaviummi inuttut qanoq ittuunerlutit? Assikki. Qiimasuuvunga soorunami. Qatanngutinik akilliivunga. Oqaluttoq. Nipangerfeqanngitsoq tassami nipangiinnarneq ajorpunga. Arlaannik ippigisaqaraangama tassa qununeq ajorpunga oqaassannik. Immaqa ilakka nipangersimasoq uanga oqaluttuuvunga. Pissanganat taakkua. Atuakkiatit. Ima atuakkiavit saqqummernissaa assut pissanganarpoq. Ataatsimik isigalugu 2021 ilinnut qanoq issimava? Puh, tassa corona taanna aamma suliffitsinnut. Suliffitsinnut aamma ajoqutaavoq, nipilersornermik ilinniarfimmi Paamiuni ima ilinniartitsisuuvunga. Taava soorunami Paamiuni inuppassuiinnarnikuugatta, taakkumininnguit ilinniartitagut arlaannik nuffatseqaleraangat tassa qimarrattarami ilaanni nunguttarami. Tassani akornutigivara. Aamma bandimi avannaani ingerlanissarigaluarput taanna qasseriarlugu unittoornerpoq. Ukiut marluk tassa Uummannakkat, Qeqertarsuakkut, Upernavikkut, Qaanaaq, suli tikinngilagut taakku, amigaatigaavut, tassa tikittussaanikuugaluarpagut, neriuppunga 2000 aappaagu. Tassa 2022-mi qanoq pilersaaruteqarnersutit aperissamaaleruttorlutit, tassa taakkua illoqarfiit tikinniarsarissavasi immaqa corona unitsitsinngippat. Immaqa kapuup pingasunngorput taava. Tassami massakkut angalasalereeratta coronaqaraluartorluunniit. Taava tassa ataasinngorpat pingajussaa kapitissuunga. Taava imaassinnaavoq sumorsuaq angalasinnaanngortugut nalunaqaaq. Nappaatikasik taanna nalunartoruna. Pissanganassaqaaq ilumut tikissanersusi illoqarfinni taakkununnga. Enok Poulsen, qujanarujussuaq ukiutoqqat manna ilagisinnaagatsigut maani KNR-imi. Ilissilu. Nå. Ja, taava Hans, Hans Enoksen. Enok Poulsen apersereerami. Maanna allamut saasaagut. Aappi, saaqisa. Ja, saaqisa. Ja. Tassa ajunngilaq, ukiutoqarpoq kukkunaartaraluaq taama ajunngilaq. Tassa, ja, ajunngilaq. Ukioq 2021 pisoqaqaaq. Naatsunnguamik oqarsinnaavunga, anaananngorpunga, anaananngorputit. Illit aamma pensionerputit. Qanoq ippa? Pensionerama decembarip aallaqqaataani, tassa takorluuppiluppara eqqissiivillunga ilumut ulapputeqannguarnanga aamma nutseqqammerama. Tassa eqqissiivillunga tassa inera suliarerusaassallugu naamik ulapippoq sinerujussuartassallunga. Good morning. Taamaattoqanngilaq. Ulapinnalaaqqaaq kisianni nalunngilara januaarimi. Eqqissiimilaarumaarlunga tassa KNR-imi aamma juullimi ukiutoqqamullu aallakaatitassarpassuit. Ilai peqataaffigilaartarakkit taamaattumik suli eqqissisimaaneq pissaraara. Ja, aap. Yes. Ja. Ilanngutassiamik ukioq 2000 tassa 365-inik ulloqarpoq. Taamaammat ataasiaannarsinnaanngilarput. 2021-mi pisut ilai aamma takusaqarfigilaariartigit. Tassa coronap killilersuinera atuukkaluartoq. Aamma juullip tungaanut aaqqissuussinerit assigiinngitsut ingerlanneqarput. Soorlu juullip nipitittagaa kusanarluinnartoq Rasmus Berthelsenip tussiusiaa uagut kalaallit ataqqisarput pigisatsitullu isigisarput Guuterput aallaavigalugu tusagassiortup eqqumiitsuliortullu Maliinannguaq Markussen Mølgaardip suliaa novembarimi saqqummersinneqarpoq. Taanna sivisuumik suliarivara aamma qalipaatit eqqorniarsarinerit isummannut naapertortumik, naapertuuttumik, sivisulluni ingerlammat. Innersuaq tassaavoq nunatsinni filmiliortartut silarsuaanni nersornaasiuttagaq. Ukioq manna Innersuaq 2021-mik nersorneqartoq tassaavoq Pipaluk K. Jørgensen. Pipaluup Kalaallit Nunatsinni filmiliat nunanut allanut anngunneqarnissaat nunallu inoqqaavisa filmiliaasa siuarsaavigineqarnissaat qasusuilluni sulissutigiuarmagu Innersuarmik nersornaaserneqarpoq. Nuuk Domkirkiata eqqaani qaqqaqaavani suni tamanik nakkutilliillunilusooq inissisimasoq Hans Egede ukioq manna nalliuttorsiutigineqangaanngilaq. Ajoqersuiartortutut nunatsinnut tikinneraniit ukiut 300-orpassuit qaangiunneranni. Imatorsuaq nalliuttorsiutigineqanngikkaluarluni ila oqalutsitseqqaaq. Hans Egedep eqqaassutissaanut tapersersuisut tapersersuinngitsullu arlaqarmata Hans Egedep ajoqersuiartorluni nunatsinnut tikinneraniit ukiut 300-nngortorsiornera malunnartinneqanngiinnassasoq Kommuneqarfik Sermersuumiit aalajangerpaat. Uanga taamaattumik borgmesterip isumaqatigisinnaanngilara. Isumaqarpungalu tassa eqqortumik aalajangersimasut ilami pissutsit allanngornikuugamik. 2021-mi kulturikkut pisut tigulaariffigineranni ukiup ingerlanerani nipilersukkanik ilaatigut CD-nngorlugit ilaatigullu qarasaasiatigut saqqummersitsisarfiit assigiinngitsut aqqutigalugit nutaanik saqqummersitsisoqarpoq. Soorlu Inuk ajorsartitaasoq. Ivana, Jamaica. This is Jamaica. Allallu. Tupaallannartumillu nuanningaartumik nuutinik saqqummersitsisarfik Ulu nalunaarpoq CD-toqqat qangaanerusorlu saqqummersinneqarnikuusut 1970-ikkunniit siumut saqqummersimasut. Soorlu Nivertut. Nivertut, down, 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 down. Silamiut, Anguigaq. Allarpassuillu iTunesikkut saqqummersissallugit suliarineqartut. Ii, dejlersuuvoq. Ilaa, ukioq 2021 naammagittarfigisimaqaarput. Atugasarititaasullu eqqaagutsigit ila pisoqarfioqaagut. Qujanarlu. 2022 pissanganaallak. Unnuk naanialissavarput. Imaluunniit 2021 naanialissavarput. Unnuk manna appisimaartugut tassaasut Inuk Poulsen, Ivana, Jensialu appissinnaammata qujaffigorusupparput. Aamma qujaffigissavassi ilissi KNR isiginnaartarlugulu tusarnaartarassiuk, qujanaqaasi. Aamma qujaffigorusupparput nipilersornermik ilinniarfik, tassa maaniisinnaavugut unnuk manna akeqanngitsumik tunniuppaat, qujanarujussuaq. Taamaammat 2021 qujanaq, 2022 tikilluassamaarit. Naggasiutigalugu qilanaartuutissarput. Sunaana appilersoq? Kinaana appilersoq? Inuk Poulsen appilerpoq, tassa naggataarnitsinni atugassaa tassaavoq Asa 2, tassaavormaa taanna. Asa sammanaveertarpaanga. Yes, Inuk Poulsen appisiinnarniartigit. Asa sammanuannara. Erligiva. Ajornartorsiuleraanga. Ikiortarpa. Asa samma, asaneerpaasama. Inuimmi tamarmi appaqartuugaluaruni. Patsorneqassanerlunga. Oqaruma saneqarlunga. Inuimmi tamarmi appaqartuugaluaruni. Patsorneqassanerlunga. Oqaruma saneqarlunga. Oqaruma saneqarlunga. Asa sammanaveertarpaanga. Naalanngipallaleraangama. Eqqarsaannartarpungalu. Asagaminga naveerpaanga. Asa sammanaveertarpaanga. Naalanngipallaleraangama. Eqqarsaannartarpungalu. Asagaminga naveerpaanga, asagaminga naveerpaanga. Paninnguaralunni Atanngissimaarpara. Inuimmi tamarmik. Appaqarfiginngilara.